Dan krije we no even in nûmerke en dat is foar alle minsken dy't miene dat se fan 'e jûn noch mei de auto mei nei hûs ta ha. Mar ja, ik. In bytsje ûnfatsoenlik, hè? Ja. Ja, goeiedag Schotel. Met Floris Jan van Flippenstein van Baas Masterlijk Entertainment BV. Spreek ik met de Hunekop? Ja, ja, daar spreek je mee, ja. Mooi. Zeg kerel vent, moet je luisteren. We zien wel brood in dat pintje van jullie. Er is alleen één probleempje. We kunnen er helemaal geen kloten van verstaan. Kunnen jullie niet eens een plaatje in het ABN recorden? Nou ja, eh, weet je wat, eh, Floris Jan, eh, dat is eigenlijk niet ons kopje thee, maar wij kunnen dat allicht even bezoeken. hoe vind je dat? dat Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Onze koeien zijn zwartbont, het ruikt hier vaak naar stront, maar dat is voor ons een genot. We spenderen ook geen tijd aan de criminaliteit, dus de achterdeur hoeft niet op slot. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. De mode van de jaren 80, dat vinden wij hier prachtig, want dat is bij ons nu pas hip. Heb je daar een commentaar, nou dan ben je de sigaar en slaan wij jou een dikke lip. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. De politiek is overbodig, dat hebben wij niet nodig, want dat vinden wij maar dom praat. En we vechten nog altijd voor onafhankelijkheid van de Nederlandse staat. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. We zijn door de week aan het werk en zondags naar de kerk. En dan ook het liefst drie keer. Want dat moeder ons baarde op het mooiste land ter aarde. Daarvoor danken wij de Heer. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Ons Friese land vol pracht en praal en onze eigen taal. Daar woon ik kunnen jullie niet verstaan. Het Heb je nou weer een probleem? Nou, dan ga je maar weer heen. Van Den Haag. Ze ons toch niet aan. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nou, wie dat wordt de Hûnekop in de Nederlandse taal. Nee, nee. Nee, hè? Nou, nou, we zullen alles wat te spelen, joh. Nou, dan zou je best ook nog.